Mushana Productions. N'enamba yaawe y'esimu eka aha. Riva, nteera hanu enamba yaawe y'esimu. Afande, nobu orafunayo funayo ebintu bya Revuranda. Revuranda, naaka kwata ebintu byawe, jwara. Ori omu kakiiko. Ori omu, Faaza yaakwemerera, ori omu mikono yeye. Mwebare munonga mazima mwakorera kimwe kimwe munonga. Kare kare kare. Ka tugire ngu muza kuguma nimworobera amateeka, omuntu waitu nituba nitumwenda aha kurwana. Reverand, Main Faaza, egyo n'endagaano ya pooriisi na n'omuntu waawe. Orunaku oru oruraiba orwakabiri, agaruke hanu na n'ekipapura eki, ku araabure. Faaza niwe turaatware. Mazima mugusha tutabaasa kukora Reveranda. Oshemereire kukora shaaha nabura mburira omu kanisa. Ok ok kare reka tubiteeke aha fayiro kasita endangamuntu yaawe eriho buri kimwe enamba z'esimu tuziine aha. Faaza ashaaha baaniisize ashaaha baaniisize. Mbwenu eka yoona hati ni yangayanga tihakiine orikumpurira. Hey! Ahabw'enki nooteekateekyera kubi? Okuba Revuranda tindayetooraine, Mukama niwe yantooraine. Ahabw'okuba kihikire. Emirimo yangye n'okurambura abo boona abari omu naku nkabahuumuriza. Ahabw'enki otakuunyesiga? Nyowe ka ninkwesiga. Noonyomesereza okukwana efaakazi, kandi eri omu kubonabona n'amafuuzi gaayo. Kwonka nyentsya amazima garyamanywa omuri Ruhanga. Ruhanga akantoorana okukora omurimo gwe. Tihaine karungi koona. Yanyekundira wenka, Yanyozyaho ebibi, Mbwenu nkamarayo nta eibanja ryangye ryona. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, thank you, thank you, Lord. Thank you. Oh. Thank you. Thank you, Lord. Webare Mukama, webare okungaruza. Akanyi omukufa yampindura omwana we yanyiha omu bugome Yampindura orikwera mbwenu nkamarayo nta eibanja ryangye ryona. Thank you, thank you God, Lord King of Kings. Thank you. Haza waija otanteganisa. Ntakuteganisa emotoka tiyacweka. Niba n'orugwana. Maama tintayangire kukora endiijo. Kangyekanikye. Noorugaho osiibire nkati. Oruga omu bikwijo by'abandi. Genda obivugire kuriya. Biihaho obitware obivugire kuriya. Teerayo aho ninkubambuura. Ija obyiheho. Gyenda obivugire kuriya. Nza kugamba mama. Nza kukora ebyangye. Mbwenu osiibire omu bikwijo by'abandi nooruga hi waabyiha he? Obwo tinkatairemu mwonyo. Ija ndeetere omwonyo omu nju. Gyenda ondeetere omwonyo omu nju. Omwonyo? Eh. Naaniima ngu naanagutairemu, tinkagutairemu. Irooko ondeetere omwonyo. Amarega batagiiba. Ndeetera omwonyo. Omwonyo nguteke nka. Omurundi gumwe omwonyo nguteke nka. Omurundi gwa kabiri omwonyo nguteke nka. Ogwakashatu ngute. Ai Mukama, reeba naija omu keeherero ahabw'eka yangye. Omuyaga ni mwingi ogugirimu. Mukazi wangye tarikunyesiga. Mbwenu ninkushaba ohindure omutima gwe abaase kunyesiga. Ninkushaba rukundo omu ka yaitu. Ninkushaba obwengye n'okumanya ahabw'ekitiinisa kyawe. Ninkushaba obusingye omu ka yaitu. Ninkushaba okushemererwa omu ka yaitu. Ninkushaba obwesigwa omu ka yaitu. Ninkushaba obumwe omu ka yaitu. Ninkushaba okusaasirana omu ka yaitu. Embabazi zaawe Yesu zitwehinguririze kandi zitushwekye. Embabazi za Mukama waitu Yesu Kristo, okukunda kwa Ruhanga, okukwatanisa kw'Omwiitsyo Orikwera, Bigume naitwe twena n'ab'eishe-emwe boona, hati n'ebiro byona. Amiina. Kukanika emotoka yangye. Iha ebimotoka byawe obitware kuriya. Ninza kugamba maama. Teeraho ninza kukubambuura. Ninza kukusibura iwe. Nvaho ndeegeho agahara aho. N'okusiiba nikikukotooza nikikotooza. Iwe tihaine eki otakurya? Akura akamotoka nk'aka faaza. Nka faaza yenyini. Maama kaije nkugimworeka. Mama warugayo omu Wasiiba ota? Nakora emotoka nk'eya faaza. Akora emotoka nk'eya faaza? Webare. Neeyirukanga munonga. Ebyokurya byahiire. Maama shi waija? Naija. Naahiisize. Otyo otyo gye. Kurukayo. Naarugayo. Eragyera tubitware. Nza nkureetere amaizi maama. Maama. Wabirahusya. Nane mangu tibikatogosire. Yasya kare maama. Kamayiga nitutwaramu na maama twantuza kereziya. Wabirahusya mwana wangye. Yasya kare maama. Katogoka kareebeka gye aka. Yasya kare. Wakateeka gye haza. Ruhanga wangye ogu mwonyo shi? Omwonyo? Ashi ka ntakatairemu mwonyo. Nigwo gwonka. Tora oryeho ogwo Maama mwonyo ka ntakatairemu mwonyo. Kwata oryeho omwonyo oguhurire yaaba otakagutairemu. Noogira ngu gwayetamu? Waaguhurira? Mbwenu mazima k'amahega eki n'enki? Teerayo omwonyo ogu naakutuma waaguta nkahi? Eki niki? Teerayo aho naateeka niwe nanze ngu aije ateeke mazima. Oti maama nandaara ninyoza esefuriya ngambira teerayo ntuze omu nju ondeetere omwonyo. Apaana, apaana, apaana waakora enshobe y'amaani. Waagutayo omwonyo ogu naakutuma? Waakora enshobe. Omu bitookye. Waaguta nkahi? Omu bitookye. N'owakugira. Naguteeka omu bitookye. Ningira nteerayo waagutamu. Kamahega noobiiha naiwe hati waaza kundema. Anti naanyoza esefuriya nga nti ndeetere omwonyo omu nju. Hati iwe waanoogumutuma teerayo aho nawe n'okutuma omwonyo naana mangu n'ogw'okuta omu by'okurya. Mbwenu hati nk'ebi nitubitoozaho mazima. Aha pooriisi tokatwara eby'okurya birimu omwonyo mwingi nibagira ngu banza oryeho. Hati ku baragye ngu ndyeho ningumira ninkora ki? Hati maama naaminya naamugamba ngu agutemu naagumutuma omu nju. Kwonka Mukama Yesu. Mbwenu hati kandi twaza kugira tuta? Hati tukore ki? Omwonyo eby'okurya waahikaho nibagira ngu rya ahansi, rya ak'omu rubaju, rya ak'aha mutwe, rya. Reero bareebe naagurya weena ninshinyiriza. Nibagira ngu naamutwarira obutwa shi nibagira ngu naamutwarira ki? Hati maama okuyombesa nyowe tomubuuza wagira ngu agute. Niiwe ndikuyombesa, niiwe owaizire kuteeka, niiwe naha eby'okurya ngu tubitwarire Revurandi aha pooriisi. Iwe waabiheera kiteera yaawe. Nyowe omwonyo naagumutuma omu nju tinamugambira. Akaana k'amahega wabiiha. Bitu wana Mbwenu hati nk'eki niki? Nk'eki n'enki k'amahega? Reveranda Shikanguri, Reveranda, reba Reveranda yaruga. Ruhanga wangye. Yaza kubirya birikwosya. Ni Reveranda. Yaruga yata mama. Bamurekuza.